Internacional, Estados Unidos. DeSantis le quita a Disney el autogobierno de su parque. Ron DeSantis, gobernador del estado de Florida, Estados Unidos, retira a Disney el autogobierno de su parque temático por su actitud contraria a la ley que prohíbe educar a los niños en ideología de género. A partir de junio de 2023, el estado tomará el control en la zona donde hace más de medio siglo se instaló Walt Disney World. Hay un nuevo sheriff en la ciudad y la rendición de cuentas estará a la orden del día. Hoy el reino corporativo finalmente llega a su fin, expresó DeSantis durante la aprobación de la ley que despoja a Disney de su autonomía para gestionar sus instalaciones. La nueva ley acaba con una norma especial de 1967 que permitía a Disney actuar como un gobierno local con sus propios impuestos, bonos, servicios de limpieza, tratamiento de aguas residuales, protección contra incendios o inspección de edificios. Si Disney quiere pelear, eligió al tipo equivocado. Una empresa de California no dirigirá nuestro estado. Fui elegido gobernador para poner a la gente de Florida en primer lugar y no permitiré que una corporación con sede en California dirija nuestro estado, expresó el gobernador. La postura del gobernador en temas como el aborto o la ideología de género siempre ha sido muy clara. DeSantis se reconoce católico y ha firmado varias leyes restrictivas del aborto y no ha temido el enfrentamiento directo con Planned Parenthood. Cuando era representante por Pontevedra, denunció las prácticas repugnantes de tráfico de órganos de niños abortados que desveló David Alaidén con sus investigaciones con cámara oculta.